Uzun süre işin içinden çıkamadığım LGA 510 bu laptopun klavye arızasından bahsetmek istiyorum. Şimdi bu klavyede önce şu Z, X, D, şuradaki I, Ü ve I harfleri basmıyordu. Şu anda gördüğünüz gibi bir de harici bir USB klavyem var. Şimdi ondan deneyeceğim. Onda da aynı sorun vardı. Zaten bakın şu anda basıyorum. I harfine basıyorum. Ekranda hiçbir şey yok. İşte şu anda I harfine basalım. Gördüğünüz gibi I'ya basılı tuttuğum halde bir şey yok. Ama bu klavye şu anda I harfine bastığımda bakın çalışıyor. Şimdi D'ye basacağım. Evet, D çalışıyor. Z'ye basıyorum. Z çalışıyor. Şimdi bu klavyede de aynı durum, aynı arıza vardı. Ancak bir süre sonra bunu söktüm. Taktığımda bu arızanın düzelmiş olduğunu gördüm. Fakat yerine monte ettiğimde bunun bağlantısı da bu şekilde aşağıda, şurada görüyorsunuz. Buradaki wafer tipi bağlantılarında. Sonra yeniden bu arıza nüksetti. O zaman burada bir kısa devre oluyor. Yani gövdeyle temas ettiğinde zannediyorum burada ya bir kondansatörlerin bir tanesinde bir kaçırma değerlerde bir sorun var. Ya da gövde ile bu arada bir şey var, kaçak var. Çünkü USB'de de aynı şeyin olması o ihtimali güçlendiriyor. Şimdilik böyle idare ediyorum ama tam olarak sorunu çözmüş değilim.